Hello guys, marang ni YouTube channel lo lam sabo, ani bumong video borna. Narang support khaidi, ani video naidi subscribe, like, share, comment lo khaidi. Tabuk ang kaisa jaga thang tongo, narang malai dengan abor nai tong saya. 강원 나가 탕을 좀. Si bot thui bơ sao nai le ni ko na je bak sa to na rak sini ba nya bo ba na yok se ni ko na hala ta buk si thui bơ sa ti ro mia haro ma thui ya po tham poi ra war ja gai sadi ba an channel no subscribe khaji rak ne ta buk da sana na ulo all blogger ketal ni kita stylist ni channel no subscribe khai di ba di ba han ta bo karma singsa sikla sai tong wo kita stylist karma singsang tong khai ma sa jang tong wo bin views ro ko khai ko subscribe ro ba bang ya ko please bona kita support khai ba di subscribe khai ba di hambai tabuke ang satchaka berai tongo buni nokni thasing pro berai phai sarapcha thuka tabuke satchaka berai tong eko bobo tongan logi bokai thungui tongo sajung sajung wasa khasigo wasa thungo bin bungke aimari ani bung tam saga de kan aje buno ni bung tam sadi ba ha sade nin bung tam selama singsa ayang go boserai rok dolsa thunglai tonglai bai songro thang tonglai 아니 टाइम के बाद 5 प्लस aji kon nahde अरे Hello guys, Pritinin vlogger subscribe खालायबायदि like खालायबायदि comment खालायबायदि abo sini lokuni baise burikhe mublijingma lasi jago camera o nukjangnani haini bagai mokhang hui tongo baikhe sabai bo kok sai tongo bai songoro phajak dai srapsa tongoi thangpai lesinai bongoro 2 din tongkhaino guri na ma phayo makeup khai tongo bazar thana bagai bini makidan lokai kapu bongoro koi din tongkhaino 2 din tongkhaino mama bai bai kata bagai hai kana wang sa chung chele ongke bai no ga din mari so tabuk ang nogo sokpaikha bai songoroni nogo sokpaioi mairok jakha mairok chaui tabuk rest khai tongo tei srapsa tongoi thusinai so tinini bagai amsukno jotono no hor kaham tei sa norok bai malai finai tinini bagai amsukno